Membru governu balun la konsidera konvite PNTL nian hodi partisipa iha komemorasaun aniversáriu PNTL ba dala 25. Komemorasaun loron aniversáriu PNTL ba dala 25 hala'o iha Palásiu Governu Kinta ne'e, maibé iha komemorasaun ne'e fatin ne'ebé komisaun organizadora prepara ona ba membru governu sira balun mamuk, tanba vise-ministru no sekretáriu Estadu balun la marka prezensa. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, antes ne'e ekipa husi Ministru Interiór no Polísia Nasionál Timor-Leste envia ona konvite ba membru governu sira atu partisipa iha komemorasaun ne'e. Komu ohin loron ne'e kan loron de servisu, sira balun mós ba iha munisípiu, barak ba munisípiu, ida-idak nia atividades. Tanba ne'e mak kuaze, ha'u bele dehan katak kuaze maioria mai iha ne'e. Ministru sira kuaze iha ne'e hotu kedas. Sekretáriu Estadu sira barak ida-idak ba halo servisu, portantu ita tenke mós katak sira balun ba nia servisu, ita tenke sai onra, ita dehan sim senhor, ita respeita sira, sira-nia atividade sira-nia hotu. Konvites ba hotu, mas agora ida-idak depende ba ida-idak. Ami hotu-hotu husu para hotu-hotu mai para onra polísia nia servisu, mas agora se la mai, prontu, ida-idak sente nia an, será que polísia ne'e importante ka lae ba rai ida-ne'e? Se polísia importante, ita hasai ita tempu oras balu mai, hamutuk ho sira, komemora sira-nia loron para fó tan korajen, fó tan forsa ba sira, para sira hala'o servisu ne'e di'ak liután. Iha aniversáriu PNTL ba dala 25 ne'e, membru polísia husi ajente to'o inspetór xefe hamutuk 2000 resin mak simu promosaun deviza, maibé husi númeru ne'e, membru polísia 90 resin mak reprezenta hodi simu promosaun deviza iha Palásiu Governu, no sira seluk sei simu iha komandu munisípiu sira. João Carlos, GMN.